Hei, hei. Ngapain lagi lu, Din? Kira-kira dong. Masa tangan anak kecil lu bejek? Nah, saya harap kejadian ini jangan terulang lagi. Ya? Bubar. Udah siang, masing-masing kerja. Yang bener lo gergaji. Becus nggak lo? Ini juga bener. Bener sih begini, pala lo bejat. Lu bejat engkong lo. Sialan lo. Kurang aja lo. Tolol. Gergaji rumput bisa lo. Ditahan lagi. Dorong deh. Jangan ditahan begini dong. Aduh, patah. Bagaimana itu lo gergaji? Nah, lu bagaimana? Tapi lo kan yang tahan. Kagak bisa. Lu. Lo. Lu. Lo. Kurang ajar. Ayo. Sini. Cepat. Berdua. Lu nih. Ayo cepat. Kerja bener. Cepat. Ayo cepat. Kalian ini manusia atau setan? Hah? Masa dalam satu minggu makan 3 gergaji? Maaf, Pak. Saya nggak sengaja. Maaf, maaf. Betul, Pak. Dan lagi, gergajinya sudah tua. Tahu barang sudah tua. Lu pakai sembarangan aja. Lehermu kalau diungkek begitu aja juga bisa patah. Ngerti? Perasaan tuh barang saya nggak ngengkek. Bohong. Ya, Pak. Cuma diengkek sedikit. Tutup mulutmu. Memang kamu berdua pinter cari alasan. Mulai sekarang, kamu berdua saya pindahkan ke bagian lain. Itu keputusan saya. Ke bagian mana, Pak? Pak Pasir. Turun nih. Gara-gara lo, gua jadi begini. Gara-gara gua bagaimana? Gua juga kan tersiksa. Iya, lo kan yang jabatan gergaji. Enak aja lo, mau menang sendiri. Lu juga kan yang neken. Ajar molong kolot. Ayo jalan, kuda. Ayo dah, dorong. Monyet. Ayo dorong dong yang benar. Ini gua dorong. Masa lu dorong begini berat? Bagaimana berat? Nah ini gua dorong keringat gua sampai ngucur begini. Aduh, lu berat saya nggak tuh? Nih, gua dorong. Tuh, tuh. Berat benar nih begini. Lu aja yang lemes. Berhenti dulu dah, berhenti dah. Gak beres kalau begini urusannya nih. Gak beres bagaimana? Nah enak di lu kagak enak di gua. Sekarang lu di depan, gua di belakang. Gua juga capek kan. Ayo. Berani. Enak aja lo. Sekarang lu narik. Udah. Dorong, dorong. Beres. Lu mau nipu gue dilewatin tuh sekolahan. Waduh, turunan. Hati-hati lu tahan. Beres, jangan khawatir, gua tahan. Ayo dah, tarik deh pelan-pelan. Tahan. Tahan dong. Ini gua tahan. Apa yang lu tahan begini, nih? Ini gua tahan nih. Habis berat nih ngeluncur. Tahan dong lu. Iya, gua tahan nih, habis kedodoran nih. bikin gua koit, lo bikin gua mampus. Lo lebih sayang gerobak daripada gue. Coba kalau pala gua kena gituan bukannya rengat. Enak aja lo ngomong. Coba lo sendiri. Goblok semua. Mulai hari ini, kamu berdua terpaksa saya pecat. Huh? Apa tidak bisa dimaafkan, Pak? Sudah berulang kali kamu berdua saya berikan maaf. Sekarang saya kehabisan maaf. Aduh, Pak. Bagaimana saya mesti kasih makan anak bini saya, Pak? Kesian dong, Pak. Itu resiko kamu. Kalau sulit-sulit, empanin rumput. Duh, kasar betul. Emangnya anak bini saya kambing? Ah, jangan banyak ngomong. Jalan sana. Muak saya melihat muka kamu. Saya mohon jangan diberhentiin, Pak. Saya janji nggak akan bikin kesalahan lagi, Pak. Tetap tidak bisa. Saya sudah kenyang makan janji. Sekarang, kalau memang tidak kuat bayar kontrak rumah ini, lebih baik pindah saja. Pindah, Pak? Ya, pindah. Saya sih nggak tahu apa-apa, Pak. Ngomong aja sama suami saya. Saya orang perempuan. Jam berapa pulangnya, ha? Biasanya sih kalau nggak ada halangan, pulang dari kantor jam 5. Jam 5? Iya, Pak. Wah, masih lama. Saya tidak bisa menunggu. Pokoknya, beritahu suaminya. Minggu depan, uang kontrak rumah ini harus sudah diselesaikan. Kalau tidak, boleh angkat kaki dari rumah ini. Nanti deh, Pak. Saya bilangin sama suami saya, Pak. Kalau begitu, permisi dulu ya. Iya, Pak.